Ayo jalan. Ayo. Let's go. Ada di sapi. Jalan sapi. Wih, ada tunggu. Ada lagi sapi. Tunggu. Wah, banyak sapinya. Foto. Ada berapa sapinya, Iman? 1, 2, 3, 4, 5. 5 di Papa. 5. Ayo jalan. Duluan depan nenek. Ada juga anak. Ya. Ada Lewat anak. pinggir. Ada apa? Katakan, hai guys. Balik sini. Jangan bilang guys. Halo guys. Halo guys. Saya Iman. Saya Iman. Kita mau jalan-jalan guys. Kita mau jalan-jalan guys. Lihat kamera. Lihat ini. Halo guys. Halo guys. Saya Aiman. Saya Aiman. Saya mau jalan-jalan. Saya mau jalan-jalan. Kameranya lihat sini. Halo guys. Lagi. Nggak boleh marah-marah. Ada rambut. Lagi. Halo guys. Kita lagi lihat sapi guys ya. Halo guys. Halo guys. Kita lagi lihat sapi. Kita lihat sapi. Sapinya ada berapa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ini dia sapinya. Aiman lagi jalan di mana ini? Di pinggir lapangan? Iya, Sama siapa? sama papa. Lambai dulu bilang hai. Hai. Sini. Hai. Mana tangannya? Bilang hai. Hai. Lihat kamera. Hai. Aduh, batuk. Aduh. Kayak ayam batunya. Seperti ayam. Ya. Apa itu? Apa itu? Gimana? Yang itu tadi. Yang motor. Itu apa itu? Dua motor Jual. apa itu? Hah? Jual apa ya? Dua ikan. Jual ikan. Jangan di pinggir. Aduh, bapak jatuh kalau begini. Sinilah. Aduh deh. Jatuh deh. Wih, daunnya tuh bagus. Kenapa celananya? Melorot. Iya. Iya, ada tulisannya emang, lihat. Ada tulisannya di lapangan. Ayo baca. Cepat sini. Coba turun teman. Turun. Ayo. Oce. Aja. Ini ada huruf apa ini? I. Mana? Ini huruf apa itu? Ini Iya, huruf apa? M. Apa? M. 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 Ini huruf F. Ini? S. Ini? A. Ini? Ah, batu. Ini huruf Mm. kok lama sih? Ini huruf H. H. Ini huruf M. Ini huruf I. dibaca Fahmi. Mm. Ayo. Iya, ada di sini tuh udah Ah, banyak kali. A. hmm. I.
L. L. Ini. Oh. Ini. Oh iya sama ya. L. Lanjut. Ini. Ini. F. F. Iya. Ada semua. Hmm. Banyak berjaya. Ini. Awas mobil. Nanti kayak mobil mau lewat. Kami ini juga belum baca. Iya. Aduh. Ini juga belum. Batunya. Di sini batu. Ada batu ini. Oh, ada map ini, Papa. Iya? Ada map ini. Ah, Hah? nggak tahu, nggak jelas. Nih. Yuri itu. Ya, penjelasan. Motor. Ya. Ah, iya. Ada bensin. Suara burung.